dors, murmurait Harold d'une voix comprimée. Toi que j'avais quitté, toi que j'ai tant aimé, toi qui m'aimas peut-être, ou dont l'art séducteur, par l'ombre de l'amour trompa du moins mon cœur. Qu'importe que le tien ne fût qu'un doux mensonge, je suis heureux par toi, tout bonheur est un songe. Et je pars avant l'heure où le triste réveil eût dissipé pour nous cet enfant du sommeil. Heureux qui, s'éloignant pendant que l'erreur dure, emporte dans son cœur une image encore pure, qui peut, dans les horreurs de son triste avenir, noirir comme un flambeau quelques chers souvenirs, et ne voit pas du moins, en perdant ce qu'il aime, cette idole qui tombe ou qu'il brisa lui-même, d'un bonheur qui n'est plus étalé les débris, où l'éternel remords rampe auprès du mépris. Gravez-vous dans mes yeux, voluptueuse image, fronce sans rein dans mon souffle écarté tout nuage, beaux yeux dont le regard me cherchera demain, lèvres dont les accents m'enivraient, tendre main qui, s'ouvrant vainement pour s'unir à la mienne, ne rencontrera plus d'appui qui la soutienne. Bouche que le sommeil n'a pu même assoupir, je voudrais emporter tout jusqu'à ce soupir qui, soulevant ce sein plus mobile que l'onde, semble espérer en vain qu'un soupir lui réponde. Voilà donc ce que fit mon bonheur un instant. Mon bonheur. Non, de toi je n'attendais pas tant. Pourvu que le plaisir, les voluptés légères, couronnassent de fleurs nos chaînes passagères, que, dans ce doux climat porté pas embelli, je puisse respirer les parfums et l'oubli. Que le remords, fuyant aux accents de ta bouche, laissa le doux sommeil s'approcher de ma couche. Léna, c'était assez pour un cœur profané. C'était mon seul bonheur, mais tu me l'as donné. Mais, de quelque nectar qu'elle ait été remplie, la coupe où nous buvons a toujours une lie. N'y puisons donc jamais ce liqueur qu'à demi, et, consacrant le reste au destin ennemi, faisons-lui prudemment, quelque effort qu'il en coûte, une libation de la dernière goutte. Je t'aime encore. Je pars. Adieu. Trompeur sommeil. Retard d'un désespoir qui l'attend au réveil.